Ay, ala, kabongga. Parado ka, sige lang, dalawa mas tuloy na sa baba. Ano siyo mo, ako video pa na video sa Victoria. Right? Ready? 1, 2, 3. Nice. One more. Ang imo nga kamot, ang ari di sa front. Medyo pa muna. Naman na. Para may shape. 1, 2, 3. One more. Good. Isa pa. Okay, ang imo nga lawas ka mo ka na. Medyo angle pagit pa mo na. Okay, ano? Sige be, ng pose be. Sabi lang. Na. Pa mo na. Nan. Gawa mo ka na. Nan. Ano mo na. Tapos pagwa mo lang ang imo nga. Iyan ako na. Ano ganing isa mo kabayo? Doon mo man eh. Okay. Wait, eyes here. Nice. Look away, bidig to, miso. 1, 2, 3. Nice one. Good. Alright. Sige, stay lang. Pa lang ko close up. 1, 2. Alright, nice na. 1, 2, 3. Nice. Good. Nice one. Okay. Go lang, Yu-Gi-Oh! Lang ang ulo. Good. Sige, nice one. Check mo lang. Hello. Doon ako naman yung sa daw, backlight siya. Nami, pag ina siya kung ma-black and white siya. Doon mo gitong sa aton, bala. Okay, so far okay? Nice. Sige So dayon ta. Okay. Sige, mahabiyog ta. Okay, ready Okay, ready? 1, 2, 3, go! Nice one. One more. Medyo damo na yung aso ulit. Amo ka ginaliwat again. Na. 1, 2, 3, go! Nice one. One more. One more. Okay, this time di ka naman tulok sa akin. Okay? Amo ka lang na. Nan. Pero no tulok down kamay. Down. Nan. Okay? Okay, ready? 1, 2, 3, go! Nice one. Ay, ala, kabongga. Diba? Diba? Nice. Sige, amo lang. Makuha lang ko, details. Namin na. Medyo side ka mo. Nice. Namin na. Great. Right here? Nice. Chin up kamay. Nan. Okay, lock your shoulders. Nan. Alright. This time, ang isa kakamot do sa nan. Tapos nana mo na. Great. Pero dili lang tulak sa ka. Nice na. Great. Chin up gamay. Nice. Open mouth gamay. Namin na. Hindi, straight lang sa ako ng head. Nan.
Na muna. Tapos, try to again. It's either sa buhok or sa diri lang, oh. Nan. Nan. Baby, you give me ice and fire. 1, 2, 3. You're giving me wind and rain. Nice one. Kind of butterfly. Nice. Oh, medyo smile gamay ba? You give Nice one. me Great. you whip Okay. my appetite. Medyo amo ka na dito sa Leave me high and Nan. Dayon, duga mo ka na. Nan. Pero tulok sa tummy. Nan naman na. Good stuff. easy, baby. Twist myself Wait lang. Again. Nan. Don't wanna Great. overthink, One more. baby. Just twist your body and mine. Okay, ang isa kakamot sa diri. Babaw. Nan. Baby, you Sige, again. 1, 2, 3. Medyo twist kayo ng head na. Then look down. giving me wind Good. and rain. You're some kind of butterfly. Great. Baby, you give me midnight. Mayari man din nga daw ka straight lang. Appetite. Straight. Anong mas comfortable? Kung wari dito pa side. Kanina Do, lang side. baga pa side. Pero ano, ang comfortable ka lang. Ang side na lang. Ano eh? Before ka maghigda, i-plasteron talaga daan. But I don't wanna miss you, baby. Oh. So, meaning, kuhaan ko na yung buhok. Ako paghigda mo. Sige, ready? Go, higda. Magiging gusto ka na. Okay. Ready, 1, 2. One more. Nice. Good. Okay, isa ka kamot sa babaw, sa tummy, at the side. Nice. 1, 2, 3. Nice. One more. Isa pa. Look sa tummy. Nice. Look straight. Nice na. One more. Good. Nice na. One more. Stay lang. Close your eyes. Good. Okay, this time, ang ningning left, dire gamay. Di, sa kamot. Nan. Sa kagamay. Nan. Okay. Ready? 1, 2, 3. Good. Good. Eyes here. Nice one. Nice one. Look sa tummy. Good. Okay, well, stay lang, stay lang. Good. Eyes here. Nice. Okay. Okay lang ang ano, hair nga dire. Sa likod. Para mas na. Check ta anay ha. Okay. Ready? 1, 2, 3, go. Nice. One more. Okay, ready? 1, 2, 3, go. Okay, lasa pa. Medyo diri ka may tulok ni so na mo na. Okay, ready? Isol ka may jet na no. Ready? 1, 2, 3, go. Hindi pag pababaw lang kagbuya. One more. Chin up kamay. Nice. Ready? 1, 2, 3, go.